51 Ezopeske paramisja nakhavde pi romani čhib. Nakhavja o Selahetin Kryezi. 33-ti paramis kotar akaja pustik. O paramisja si hramime akala abecedaja. Autori e abecedako si o Selahetin Kryezi. O ušardo. Jekh manuš gelo sine javer phuvjende. Kana irasalo para phuvjate, lela te ušarol pe sar ano javer phuvja muthavja pe baro marebutno ano but butja, thaj ano rodosi čudinja pe aboka but so oleske phuvjate konik na čudla pe kobar ov. Phenja so si ole tasvidja ano odola phuvja. Kamle amaleja, tere vakaripe te sine čaček, tuke na mangla pe tasvidja. Akate si o rodos, akate čud pe, irinja jekh e šunutnenda. I paramis muthavela so si sakova ala but te na sine so muthavla pe ano čačipe. Ko na haljola vaj so na haljona romane, šaj te dikhel o alavari ano YouTube e anavea alavari. Ma bistar, ker akava so dikhe te manglan te de phiko e romanipaske. Dži ko šunipe ko javer paramisja.